Suratut Takathur. Sura ibár nam At-Takathur. Takathur mani bec goragori gorón, yáni mal cómbottire hattún aró hone barái fare zibba dórón. Mal barábariye insánore Allar zikírottú gafél banai dede híanor muzammot loi sura ibáre cúru goijjé. Hétolla Takathur hoiyóre siná za. 102 nombórot añctho ayat ola Mokki sura. Sura ibát maze duniyaidarir zibbatottú mana goijjé, ar akérotor hísab ar jahannom hók de yían boyan goijjé. Ziyán naki foicá hamar duadit Allattú duré óizonor notija. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. ألهاكم التكاثر. Bec goragoriye tuáñrare fírai félaiyé, yáni foicá hamar zibbate tuáñrare Allattú duré gorí félaiyé. حتى زرتم المقابر. Tuáñra koborostán ókkol lot fo foijjonto, yáni moot foijjonto. كلا سوف تعلمون. Héen no, tuáñra hára zanibá. ثم كلا سوف تعلمون. Fítin, héen no, tuáñra hára zanibá. كلا لو تعلمون علم اليقين. Honótte no, zodi tuáñra yekini zana zanitá, yáni akérotor uore yekin aitó bóli duniyaidariye tuáñrare gafél banai nofarító. لترون الجحيم. Becók tuáñra suzuk dekíba. ثم لترونها عين اليقين. Tarfore tuáñra yíanoré yekini deká dekíba. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Tói hédin tuáñrare neemotor babute hámaha sual gora zaibou. Yáni ze neemot ókkolore hattú aró hone bec gorí fare soónot maze Allattú behóbor ói accíla.